Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Республикӑри хуҫалӑхсем хальлӗхе 325 пин тонна тӗш-тырӑ пуҫтарса кӗртнӗ. Тухӑҫ пӗлтӗрхинчен кая пулмалла мар. Чӑваш Енре сӑрӑ искусствине пуҫаракан Моисей Спиридонов ӳнерҫӗ ячӗпе Шупашкарта асӑну хӑми уҫрӗҫ. Пирӗн йӑх-несӗлсем Пӑлхар патшалӑхӗ вӑхӑтӗнчех сӑра вӗретнӗ. Хӑмла туса илес йӑлана паян етӗрнесем тытса пыраҫҫӗ. Шкулсене, ача сачӗсене, больницӑсене тата ытти социаллӑ объектсене ӑшӑпа вӑхӑтлӑ тивӗҫтерӗҫ-и? Районта, хулара пурӑнакансен ку енӗпе йывӑрлӑхсем сиксе тухмӗҫ-и? Ҫак ыйтусене паян министерство тата ведомство ертӳҫисемпе ирттерекен ларура пӑхса тухрӗҫ. Кун пирки тата канашлура хускатнӑ ытти ыйту ҫинчен малалла тӗплӗнрех. Промышленноҫ производствин индексӗ ҫичӗ уйӑх кӑтартӑвӗсемпе 92 процентпа танлашнӑ. Виҫҫӗмӗш кварталта производство хӑвачӗ ӳснӗ. Ҫавӑнпа та ҫитес тапхӑрта ку кӑтарту хӑпармалла. Электротехника тытӑмӗ, апат-ҫимӗҫ, резинӑпа пластмасса туса илесси 1% ҫурӑ ытла ӳснӗ. Чапаев завочӗ ИЗВА предприяти пӗлтӗрхипе танлаштарсан самай лайӑхрах ӗҫленине палӑртрӗ республикӑри экономика министрӗ Владимир Аврелькин. Ку предприятисенче ӗҫлекенсен йышӗ пысӑкланнӑ, шалу та хӑпарать. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче трактор завочӗ йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗрен те ку пӗтӗмӗшле кӑтартусене те пысӑк витӗм кӳнӗ. Лару-тӑру уҫӑмланма пуҫланӑ. Вӑл хӳтӗлев тытӑмӗ валли саккассем пурнӑҫласшӑн. Курганти машина кӑларакан завод продукцине малашне агрегат заводӗнче хатӗрлеме пуҫлаҫҫӗ. Электрохатӗрсем кӑларакан заводра авиаци валли продукци ӑсталама пуҫланӑ. Чылай пӗчӗк предприяти вӑтаммисен йышне куҫнӑ. Ҫавӑнпа та ҫулталӑк вӗҫленеспе производство индексӗ ӳсмелле. Долларпа евро пӗрмай улшӑнса тӑни, паллах, витӗм кӳрет. Анчах та ӑна эпир икӗ эрнерен ҫеҫ туйма пултаратпӑр, терӗ Владимир Аврелькин. Улатӑр, Элӗк, Шупашкар районӗсенче, Улатӑр, Канаш, Шупашкар, Ҫӗмӗрле хулисенчи коммуналлӑ тытӑм хӗле хатӗр мар. Республикипе илсен ҫунтармалли-сӗрмелли хатӗрсен саппасӗ предприятисенче ҫителӗклӗ, 28 пин тонна кӑмрӑк хатӗрлеме ӗлкӗрнӗ. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама 370 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Парӑмҫӑсен тӑкакӗсем те майӗпен чакса пыраҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗччен хатӗрленӳ ӗҫӗсем вӗҫленмелле. Пурин те ӑшӑ пама хатӗр пулмалла, терӗҫ канашлӑва хутшӑнакансем. Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Олег Якимов, Республика. Хими промышленноҫӗ Чӑваш Енре пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать. Август компанин Вӑрнарти завочӗ республикӑра 85 ҫул ӗҫлет ӗнтӗ. Ҫак кунсенче республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев Август предприятин генеральнӑй директорӗпе Александр Усковпа тата Вӑрнарти завод ертӳҫипе Владимир Свешниковпа тӗл пулчӗ. Август компани Раҫҫей, Беларуҫ, Украина, Казахстан ҫӗршывӗсенче паллӑ. Ҫак заводра 50 ытла пестицид препарачӗ кӑлараҫҫӗ. Ӳсен-тӑрана тӗрлӗ чир-чӗртен упрамалли имҫама та кунтах тӑваҫҫӗ. Заводра 12 технологи линийӗ ӗҫлет. Гербицидсем кӑларакан цеха Раҫҫейре ҫитекенни ҫук. Заводра пӗр уйӑхра 1500 тонна ытла имҫам кӑлараҫҫӗ. Малашне те производство хӑватне ӳстересшӗн. Михаил Игнатьев ҫавӑн пекех «Лента» предприятин ертӳҫипе Роза Ивановӑпа тӗл пулчӗ. Вӗсем завод малашлӑхӗ, ҫӗнӗ проектсем пирки калаҫрӗҫ. «Лента» предприятипе автомобиль кӑларакан пысӑк заводсем ӗҫлеме тӑрӑшаҫҫӗ. Газ, УАЗ шӑпах Чӑваш Енре кӑларакан тавара туянасшӑн. Ун чухне вара Ҫӗнӗ Шупашкарти пушӑ тӑракан производство лаптӑкӗсене те ӗҫе кӗртӗҫ. Фабрика ҫулсерен нумайрах та нумайрах тавар кӑларать. Нумаях пулмасть паха йышши материалтан хатӗрленӗ камуфляж пиҫиххине кӑларма пуҫланӑ. Хӳтӗлев тытӑмӗпе малашне те ӗҫлесшӗн. Республикӑри чи аслӑ предприятисенчен пӗри Шупашкарти пӗрремӗш ҫӑкӑр завочӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев унти кӗлентӗр шушкӑ кӑларакан цехпа паллашрӗ, ӗҫлекенсемпе тӗл пулчӗ. Ҫак шушкӑсемпе кӗлентӗрсене чуста ҫӑрса хатӗрленинчен пуҫласа кӑмакаран пиҫсе тухичченех ятарлӑ машина сӑнать. Ку продукци пахалӑхне те упрать, ӗҫ хӑвӑртлӑхне те ӳстерет. Ҫӗнӗ производство корпусне хута янӑранпа талӑкра 10 тонна яхӑн продукци кӑлараҫҫӗ. Ӗҫсем мӗнле сирӗн? Лайӑх. Лайӑх. А молодцы. Ҫынсем каланӑ тӑрӑхӑн шушки теҫҫӗ питӗ тутлӑ. Ҫитмест магазинта теҫҫӗ, илсе пӗтереҫҫӗ. Нумайтарах тӑвас пулать. Давай лайӑх ӗҫле. Лайӑх ӗҫле. Технологисем ҫӗнӗ пулин те йӑла-йӗркене ҫирӗп пӑхӑнаҫҫӗ. Шушкӑ-и, хура ҫӑкӑр-и, торт е булка-и, нимӗнле хими хутӑшне те йышӑнмаҫҫӗ кунта. Кун пирки республикӑра пурӑнакансем те чухлаҫҫӗ. Пӗрремӗш ҫӑкӑр завочӗн ҫимӗҫӗсене пысӑк хак параҫҫӗ. Цехра тӑватӑ сменӑпа вӑй хураҫҫӗ. Кашни сменӑра тӑватшар ҫын ӗҫлет. Пӗр специалист пӗр вӑхӑтра сакӑр автомат ӗҫ-хӗлне сӑнаса тӑма пултарать. Галина Рубцова машинистка унчченхи ҫулсемпе танлаштарсан ӗҫ пахалӑхӗ чылай ӳснине палӑртать. Предприяти ӗҫченӗсем Михаил Игнатьева хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусене пачӗҫ. Республикӑра пурӑнакансене коммуналлӑ хуҫалӑх, медицина, социаллӑ пулӑшу ыйтӑвӗсем ытларах кӑсӑклантараҫҫӗ. Альбина Хромова Гладков урамӗнче хӑҫан шкул хута кайӗ-ши тесе интересленет. Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов 2016 ҫулта вӗренӳ ҫурчӗн строительстви пуҫланасса пӗлтерчӗ. 2017 ҫулта вара вӑл ача сассипе тулӗ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев пӗрремӗш ҫӑкӑр заводӗнче вӑй хуракансене экономикӑна аталанма пысӑк тӳпе хывнӑшӑн тав сӑмахӗ каларӗ. Предприятире ҫулталӑк вӗҫлениччен ҫӗнӗ автоматика линийӗ уҫма палӑртнӑ. Ҫавӑнпа та ҫитес ҫул ӳсӗмсем тата та ытларах пуласса шанаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Леонтьева, Олег Якимов. Михаил Игнатьев тӗп ҫар округӗнче иртнӗ канашлӑва хутшӑнчӗ. Видеоконференци вӑхӑтӗнче Раҫҫей Федерацийӗн Хӳтӗлев министерстви вӗрентӳ йӗркелесси пирки калаҫрӗҫ. Тапӑнса кӗрекен тӑшманран вӑхӑтлӑ хӳтӗленсе ӗлкӗрмелле, ӑна хирӗҫ тӑма пӗлмелле, пӗр сӑмахпа каласан, яланах сыхӑ пулмалла. Ҫав тӗллевпе Раҫҫейӗн Хӳтӗлев министерстви центр вӗрентӳ ирттерет. Хушусене епле пурнӑҫланине Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин хӑй тӗрӗслесе тӑрӗ. Мӗнпур ҫарӑн, вӗсен йышӗ 10,000-рен те иртет, тӗп штаб командованийӗ каланине пурнӑҫламалла. Вӗрентӳсем авӑн уйӑхӗнче иртеҫҫӗ, анчах хӑш кун тата миҫере тревога пулассине маларах никама та пӗлтермеҫҫӗ. Ҫак кунсенче Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе Етӗрне районӗнче пулчӗ. Пӗтӗм ҫӗршывӗпе паллӑ Аркадий Айдак палӑкӗ умне чечексем хучӗ. Аркадий Айдак Раҫҫей Федерацийӗн тата Чӑваш Республикин ял хуҫалӑхӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, республикӑн тава тивӗҫлӗ культура ӗҫченӗ тата хисеплӗ ҫынни. Пиртен виҫӗ ҫул каялла ӗмӗрлӗхех уйрӑлса кайнӑ сумлӑ Аркадий Айдак Чӑваш Республикишӗн ҫав тери пысӑк пӗлтерӗшлӗ ҫын пулнине асӑнчӗ Михаил Игнатьев. Унӑн ячӗ, унӑн хисепӗ пирӗн чӗрере яланах пулать. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн Аркадий Павлович хӑйӗн пурнӑҫӗнче пӗтӗм вӑйне, пӗтӗм энергине, пӗтӗм ӑсне панӑ ҫамрӑк ӑрӑва вӗрентсе ӗҫлеме, пурӑнма, илемлӗ тума пирӗн ялсене, пурнӑҫа килӗштерсе, пӗрне-пӗри юратса пурӑнмалла тенӗ. Вӑл ял хуҫалӑхӗнче анчах мар, культурӑра, духовность енӗпе питӗ нумай ӗҫлесе. Аркадий Айдак 43 ҫул Ленинская искра хуҫалӑха ертсе пынӑ. Вӑл ҫине тӑнипе колхоз пӗтӗм СССРӗпе чапа тухнӑ. Мӗн ачаран Етӗрне тӑрӑхне юратса ҫитӗннӗ Аркадий Айдак тӑван тӑрӑхри вӑрмансен лаптӑкне сарнӑ, ҫӗнӗ кӳлӗсем, пӗвесем уҫнӑ. Чӑваш культурине, туризма аталантарма чылай тӑрӑшнӑ. Малалла Михаил Игнатьев Ленинская искра сӑнавпа кӑтарту хуҫалӑхӗнче пулчӗ. Хӑмла пулса ҫитнипе пӗрех ӗнтӗ. Ӑна кунта 72-мӗш ҫултанпа ҫитӗнтереҫҫӗ. Павӑн кӑмӑл-туйӑмсем. Кӑҫал урожай. Хӑмлана кура. Пулать? Кӑҫал урожай пулать. Пӗлтӗрхинчен вӑйлӑрах пулать, да? Пӗлтӗрхинчен вӑйлӑрах пулать. Альфа кислотине четверть, наверное, тӗрӗслетпӗр. Обрезка килсе калӗмме татрӗ, алпах татрӗ? Механизированная обрезка. Механизированная, да? Пуҫларӗ тума, да? Комбайн ҫинче тӑватӑ ҫын анчах, плантаци ҫинче пӗр ҫын анчах ӗҫлет пирӗн. Маргарита Иванова агроном пӗлтернӗ тӑрӑх, хӑмла 22 гектар ҫӗр лаптӑкӗ йышӑнать. Вӑтамран тухӑҫ пӗр гектартан 14-15 центнер. Пӗлтӗр 30 ытла тонна пуҫтарнӑ вӗсем. Ҫак ӗҫре вӑл 30 ытла ҫул тӑрӑшать. Михаил Игнатьев чӑваш халӑхӗшӗн хӑмла мӗн авалтанах паха культура шутланнине, вӑл пирӗн пуянлӑх пулнине асӑнчӗ. Ҫак культурӑпа ӗҫлес текен предпринимательсене пулӑшма яланах хатӗр терӗ вӑл. Хӑмла теҫҫӗ Чӑваш Республикинче. Пӗтерместпӗр хӑмлана. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Расиль Мухаметов. Вырман хӗрӳ тапхӑрӗ пырать. Ҫӗр ӗҫченӗсем типӗ хӗвеллӗ кунсемпе туллин усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Уй-хирте ӗҫ шавӗ ир пуҫласа сӗм ҫӗрлеччен лӑпланмасть. Ултҫӑраллӑ яхӑн комбайн ӗҫлет халӗ. Пӗр техника вӑтамран 10 гектар лаптӑкран тӗш тырӑ ҫапса илет. Пурӗ республикӑри хуҫалӑхсем хальлӗхе пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 325 пин тонна ҫапса илнӗ. Вӑтам тухӑҫ гектартан 21 центнера яхӑн. Муркаш, Вӑрнар, Ҫӗрпӳ районӗсенче тухӑҫ ыттисенчен пысӑкрах – 23-24 центнер. Ҫӗрулмине 450 гектар ҫинчен пуҫтарса кӗртнӗ. Унӑн вӑтам тухӑҫӗ гектартан 206 центнер. Пахча ҫимӗҫе 62 гектар лаптӑкран пуҫтарнӑ. Республикӑра унсӑр пуҫне выльӑх апачӗ хатӗрлеҫҫӗ. Пӗр выльӑх пуҫне 23 центнер апат хатӗрленӗ. Чӑваш Енри хуҫалӑхсем кӗрхисене те акма тухнӑ. 18 пин гектар ҫинче ака ӗҫӗсем пурнӑҫланӑ. Ҫав шутран 12 пин гектарне кӗрхи тулӑ акнӑ, 5 пине яхӑн ыраш. Республикӑри ял хуҫалӑх министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, пурӗ кӗрхисене 100 пин гектар акса хӑвармалла. Чӑваш Енре йӑлана кӗнӗ кӗр парнисем ярмӑркка кӑҫал ҫурла уйӑхӗн 22-мӗшӗнче Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Канаш, Ҫӗмӗрлепе Улатӑр хулисенче уҫӑлчӗ. Ял хуҫалӑх продукцине сутма хула влаҫӗсем ятарлӑ тӳлевсӗр вырӑнсем уйӑрса панӑ. Ярмӑрккӑна хулара пурӑнакансене чӑваш хресченӗ туса илнӗ пахча ҫимӗҫпе тивӗҫтерессишӗн уҫаҫҫӗ. Икӗ кун хушшинче ярмӑрккӑсенче 40 тонна ҫӗрулмипе пахча ҫимӗҫ сутнӑ. Ку 520 пин тенкӗллӗх. Ял хуҫалӑх продукцине сутакан ярмӑрккӑсенче хаксем хулари лавккарисенчен 30% йӳнӗрех. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева. Шӑмат кун Етӗрнесем Раҫҫей Федерацийӗн ялавӗн тата хула кунӗсене паллӑ турӗҫ. Етӗрне кӑҫал 425 ҫул тултарчӗ. Сӑр юхан шывӗ ҫинче вырнаҫнӑ хула ҫыннисем уява тӗплӗн хатӗрленнӗ. Аслӑ хула парка пӗчӗккисенчен пуҫласа аслӑ ӑрусем таран чылайӑн пуҫтарӑннӑ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев хулан сӑн-сӑпачӗ ҫулсерен хитреленсе те капмарланса пынине палӑртрӗ. Ырлӑх, сывлӑх, Телей, килӗшӳ, юрату сунатӑп! Етӗрне хулин историйӗ пуян та хӑйне евӗрлӗ. Хурал вырӑнӗ пек йӗркеленӗ ӑна, ҫавӑнпа ку тӑрӑхра ытларах ҫар ҫыннисем пурӑннӑ. Чи малтан ҫынсен шучӗ 200 ҫын пулнӑ пулсан халӗ ку кӑтарту 9 пинпе танлашать. Пӗтӗмпе Етӗрне районӗнче 29 пин ытла ҫын пурӑнать. Вӗсенчен ҫурри ытла чӑвашсем, вырӑссем 20%, ытти халӑхсен йышӗ 2 процента яхӑн. Пурте пӗр-пӗрне килӗштерсе, хутшӑнса пурӑнаҫҫӗ кунта. Хула халӗ аслӑлансах пырать, пысӑклансах пырать. Пирӗн тӗрлӗ предприятисем хӑпараҫҫӗ, ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ, ҫуртсем нумай тӑваҫҫӗ, садиксем турӗҫ, анчахрах пӗлтӗр, анчах садик уҫрӑмӑр, ҫӗнӗ садик. Эпир ҫавӑнпах пирӗн хамӑрӑн хулапа савӑнатпӑр, мухтанатпӑр. Ҫак уяв пирӗншӗн питӗ пысӑк уяв. Уява ку тӑрӑхра ӗҫлекен предприятисемпе организацисем те хутшӑнчӗҫ. Вӗсем хӑйсен кӑларакан таварӗсенчен курав йӗркеленӗ. Ал ӗҫ ӑстисен пултарулӑхӗпе, наци апат-ҫимӗҫӗпе те паллашма май килчӗ. Кунта хамӑр республикӑри ҫынсем ҫеҫ мар, юнашар регионсенчен те чылай пуҫтарӑннӑ. Любава ушкӑн тӗслӗхрен кашни ҫул тенӗ пекех Етӗрнере иртекен хула кунне Чулхуларан килет. Кӑҫал вӑл уйрӑмах кӑмӑллӑ иртнине палӑртрӗ Александра Савина. Мари Республикине ҫитнӗ Шилык ансамбль пӗрремӗш хут Етӗрнере. Кунти ҫынсем вашават, ырӑ кӑмӑллӑ пулнипе илӗртеҫҫӗ вӗсене. Тепӗр ҫул та вӗсем Етӗрнере иртекен хула кунне килме палӑртнӑ. Хула аталанӑвне тӳпе хывнӑ ҫынсене, ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳ тунисене тав хучӗсемпе чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Расиль Мухаметов. Чӑвашсен сӑнарлӑ искусствине никӗсленӗ Моисей Спиридонов ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитрӗ. Раҫҫей тата Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ пурӑннӑ ҫурт ҫине паян асӑну хӑми ҫакрӗҫ. Моисей Спиридонов ячӗ чӑваш искусство тӗнчишӗн яланах сумлӑ вырӑнта. Живопиҫ тата графика ӑсти иртнӗ ӗмӗрти пурнӑҫа ҫӗр-ҫӗр ӗҫре сӑнласа хӑварнӑ. Моисей Спиридонов пӗлӗвне Хусанти ӳнер шкулӗнче, Питӗрти ӳнер училищинче туптанӑ. Чӑваш ҫӗрӗ ҫине таврӑнса пурнӑҫ тӑршшӗпе тӑван халӑх искусствине аталантарассишӗн тӑрӑшнӑ. Педагогика институтӗнчи художествӑпа графика факультетне йӗркелесе янӑ, нумай ҫул Чӑваш художникӗсен союзне ертсе пынӑ. Ҫавӑнпа та паянхи чӑваш художникӗсем хӑйсем пирки унӑн вӗренекенӗсем теме пултараҫҫӗ. Паян вӗсенчен чылайӑшӗ ӳнерҫӗ пурӑннӑ ҫурт умӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Урок вӑл пиллӗкмӗш пӳрт ҫакӑнта вӑл пурӑнса пурӑнса ҫак хваттерте пурӑннӑ, ӗҫленӗ. Халь ку пӳртра мемориальная квартира музей. Унта ӗнтӗ Моисей Спиридонович хӑйӗн картинисем, переписка ӗнтӗ, ун научный мӗннисем, вышивкӑпа чувашский народный костюм исследованийӗсем. Моисей Спиридонова чысласа ӗҫтешӗсем, вӗренекенӗсем чылай ӑшӑ сӑмах каларӗҫ. Вӗсен шутӗнче асӑну хӑмин авторӗ, художникпа пӗр ялта, Тӑвай районӗнчи Енӗш Нарвӑшра ҫуралса ӳснӗ Василий Кузьмин скульптор. Кунта эпӗ ӗнтӗ пӗр 1971 ҫултах пулса вӗсем патӗнче кунта квартирӑра. Ун чухне унӑн хӗрӗсем Татьяна Моисеевна тата Августа Моисеевнӑччӗ. Вӑл ун чухне. Уже самаях хӑпатӑччӗ. Ну, чӑнах та питӗ тӗлӗнмелле сӑнарччӗ унӑн. Ҫав пек шап-шурӑ ҫӳҫлӗччӗ. Тата унӑн куҫ харшисем те питӗ шурӑччӗ. Тата вӑрӑмскер. Ун пек вӑрӑмлӑ куҫ харшисене курман нихҫан та. Моисей Спиридоновӑн музей хваттерӗнче картинӑсем, тӗпчев ӗҫӗсем тата художник усӑ курнӑ япаласем упранаҫҫӗ. Уйрӑм пӳлӗмре чӑваш тӗррипе паллаштаракан япаласем. 40 ҫул ытла ӳнерҫӗ чӑваш тӗррине тӗпченӗ. 18-19-мӗш ӗмӗрти сурпан, туй пӗркенчӗкӗ, тӗрлӗ тутӑрсемпе кӗпесем пуҫтарнӑ. Паян пӳрт стени ҫине ҫакнӑ асӑну хӑмине курса ҫак кил-хваттер пирки тата нумай ҫын пӗлме пултарӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Александр Петров. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.